Deg uḥric-agi amenzu n unejmuɛ-nneɣ ad sqerdceɣ asentel-inu, win umi semmaɣ ad tiliḍ d aqeddac. Yerna wagi d yiwen gar isental i ɣef ur thedder aṭas tmezdayt. Di tidet, yella yiwen akken n ṣṣenf n tmuɣli n diri ɣer kra n yemdanen ɣef tikti-agi n uqeddac, ur bɣin ara ad ilin d iqeddacen, ur bɣin ara ad qedcen ɣef wiyaḍ, ttelhayen kan d yiman-nsen. Aṭas mliḥ n warraw n warraw-iw i sɛiɣ, almi ur zmireɣ ara maḍi ad d-mmektiɣ acḥal i sɛiɣ. Lameɛna llant snat i yettidiren yid-i di teswiɛt ɣer tayeḍ. Di snat yid-sent d timasiḥiyin, lameɛna mi ara ttmeslayent, ttwaliɣ belli ssarden allaɣen-nsent deg uɣerbaz. Yiwet deg-sent teqqar di Legniz, tayeḍ teqqar di Marikan. Lemdent di snat d akken ad ttxemmiment kan ɣef yiman-nsent. S umata nutni d ayagi i qqaren, amek ara snerniɣ iman-iw, amek ara d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ, amek ara iliɣ d amdan i yesɛan lmeɛna aṭas. Daymi rriɣ-d s lexbar belli nesɛa ugur d ameqqran di leqraya n yiɣerbazen yellan di tsuta-agi, i wakken ad nesɛu tteswira n Tira Iqedsen ibanen ɣef wayen i d-yenna Yillu deg wawal-is ɣef leqdic. Ad awen-d-iniɣ, i yi-d-tesseknem amdan iḥemmlen kan iman-is, ad awen-d-sekneɣ amdan werǧin nelli akken ilaq. Axaṭer ulac lḥaǧa deg yiman-nneɣ i izemren ad ɣ-tesseṛwu. Yerna aṭas i yellan d imasiḥiyen ḥemmlen iman-nsen. Werǧin llin akken ilaq, daymen ttazzalen ɣer inejmuyaɛ ijdiden, yerna ttnadin ɣef uselmed ajdid. Lameɛna werǧin i sɛin tawant di tudert-nsen neɣ llin akken ilaq, axaṭer ttṛekkizen kan ɣef yiman-nsen. Tura iyyaw ad nwali d acu i d-nnant Tira Iqedsen, d acu lmeɛna-s ad tiliḍ d aqeddac. Yerna aṭas gar-awen ara iwehmen. Tamezwarut, leqdic d aṛebbani yerna n lebda. Mačči d amdan i t-id-yebdan, yebda-d seg Yillu, ur d-yebda ara di ddunit-agi, lameɛna uqbel ad d-tili. Ad as-d-ɛiwdeɣ. Leqdic sɣur Yillu i d-yekka, yebda-d i lebda. Ad nwalit di tazwara Linǧil n Matta ixef 12, tiseddarin 15 d asawen. Matta ixef 12. Nekkin ad sxedmeɣ Yasuɛ d amedya n win yellan d aqeddac. Teẓram, Illu ibeggen-d iman-is di Tira d tlata di yiwen. Aṭas ur iḥemmlen ara awal-agi n utlit, lameɛna mačči d ugur. Llant tlata n timmad deg Yillu, Ababat, Amemmit, Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna Amemmit d aqeddac ɣef Ubabat, ma d Ṛṛuḥ d aqeddac ɣef Ubabat akked Umemmit. Ihi leqdic d ayen yellan di ṭṭbiɛa n Yillu s yiman-is. Ihi mi ara tiliḍ d aqeddac d yiwet si gar ṣṣifat i ifazen merra n Yillu. Ayagi mačči d lmeɛna-s d akken ifen-k wiyaḍ neɣ ddaw-nsen. Lmeɛna-s tettabaɛeḍ amedya aṛebbani. Atah ihi wayen yuran di Linǧil n Matta ixef 12, tiseddarin 15 d asawen. Meɛna Yasuɛ yeẓra, dɣa yeṭṭaxer syenna, aṭas i t-itebɛen, dɣa yesseḥla-ten merra. Yeṭṭaxer syenna, ur iḥettem ara iman-is zdat wid-nni i t-yugin yekkaten deg-s, lameɛna yunez yenna: "Kemmlet xedmet lecɣal-nwen, nekk ad kemmleɣ lecɣal-inu." Yerna yeggul deg-sen ur t-id-sbegginen ara, ur yelli ara d win yettnadin ad yuɣal yettwassen gar yemdanen, mačči am lqawya n imasiḥiyen n tmezdayt ass-agi. Iwakken ad yeḍru wayen akken i d-yenna nnbi Icɛaya, dagi d Illu Ababat i d-yettmeslayen: "Atan uqeddac-iw i xtareɣ." D anwa-t uqeddac-agi i d-yeqsed? Ur wen-d-sliɣ ara. Yelha swaswa. Ameɛzuz-iw, win i as-tefreḥ terwiḥt-iw. Ad serseɣ ṛṛuḥ-iw fell-as, ad ibeccer i leǧnas lḥeqq, yeɛni at leǧnas. Ur yettnaɣ, ur yettɛeggiḍ, yiwen ur isell i taɣect-is deg izenqan. Ur yettɛaraḍ ara ad d-isbeggen iman-is, neɣ ad iḥettem iman-is ɣef wiyaḍ. Netta, s sshala kan akka, ad yeǧǧ ṭṭbiɛa-nni yellan daxel-ines i wakken ad d-tban ɣer sufella. Dɣa wid ittnadin tidet, ad ruḥen ɣur-s. Ikemmel yenna-d: "Ur yettnaɣ, ur yettɛeggiḍ, yiwen ur isell i taɣect-is deg izenqan, ḥesset-d tura. Ur yettruẓu aɣanim ameɛlal, ur yesnusuy tafeggact, yedduxxunen. Ahat ur tefhimem ara ayagi, lameɛna aɣanim d yiwen n yimɣi aɣezfan yerna iqeɛden. Meɛna ma yerreẓ, ad yuɣal yeɛwej yerna s truḥ tezmert-is, dɣa ad t-id-ddmen yimdanen, ad t-ḍeggren. Meɛna Yasuɛ ur yettruẓ ara aɣanim ameɛlal. Llan aṭas iɣanimen imeɛlalen dagi. Ɣef ddemma n wayen i d-tɛaceḍ, ur tesɛiḍ ara lǧehd, ur tesɛiḍ ara lettkal, ur tesɛiḍ ara tazmert-nni i tuḥwaǧeḍ, am uɣanim ameɛlal. Yezmer ad kem-ḥeqqen, Yasuɛ ur k-ittemḥaq ara, teẓriḍ d acu ara k-ixdem? Ad k-isseḥlu. Sakin, tirgit yedduxxunen, axaṭer zik sexdamen tiftilin, isselḥayen s zzit akked lexyuḍ, dɣa mi ara yekfu lxiḍ-nni deg ubdil ad d-ittak tafat, ad d-ittak ddexxan. Yerna, tagi d tteswira n teftilt itteddun ad texsi. Aṭas n yimdanen ad d-ṭṭfen taftilt-agi ad tt-ḍeggren. Meɛna Yasuɛ ijebber-d tiftilin. Kra gar-awen dagi d tiftilin yedduxxunen, ur tezmirem ara ad d-tefkem tafat, axaṭer llant leḥwayeǧ di tudert-inek i k-yessexsayen. Yasuɛ mačči d aḍeggar ara k-iḍegger, lameɛna ad k-yerr ad tizmireḍ ad d-tefkeḍ tafat-nni ibanen, d ayagi ara yexdem Yasuɛ. Tzemrem ad d-tinim amin? Sakin di Matta ixef 20, taṣeddart 28, yenna-d: "Ɣef wayagi, Mmi-s n umdan", yerna teẓram isem-agi Mmi-s n umdan, yettwasexdem akteṛ n 40 n tikkal di Lɛehd Ajdid, yerna akteṛ n wayen yettwasexdem Mmi-s n Yillu. Yasuɛ d Mmi-s n Yillu, yerna d Mmi-s n umdan. Lameɛna isem i iḥemmel akteṛ d Mmi-s n umdan. Yerra-d iman-is deg umkan n talsa. Ikemmel yenna-d: "Ɣef wayagi Mmi-s n umdan ur d-yusi ara i wakken ad qedcen fell-as, meɛna i wakken ad iqdec, yerna ad yefk tudert-is d lefdiya ɣef waṭas." Akkagi i yella Yasuɛ, ur d-yusi ara ad qedcen fell-as, yusa-d ad iqdec. Yerna yal win ara yebɣun ad icabi ɣer ɣur-s, akkagi ara yettxemmim. Ur yettnadi ara ad qedcen fell-as, d netta ara iqedcen. D tagi d licara n ṭṭbiɛa taṛebbanit. Bɣiɣ ad s-d-ɛiwdeɣ, leqdic mačči di ddunit-agi i d-ibda, mačči d amdan i t-id-isnulfan, yebda-d di timmad n Yillu uqbel ad d-texleq ddunit. Sakin, ayen yeɛnan Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛṛuḥ Iqedsen d aqeddac ɣef Yillu Ababat akked Yillu Amemmit. Yasuɛ d aqeddac ɣef Ubabat, ma d Ṛṛuḥ Iqedsen d aqeddac ɣef Ubabat akked Umemmit. Di Yuḥenna 14, tiseddarin 16 akked 17, d Yasuɛ i yettmeslayen i yinelmaden-ines, yenna-yasen: "Nekk ad ɛniɣ ɣer Ubabat, dɣa ad wen-d-yefk amwanes nniḍen." Di tsuqilin nniḍen yenna-d imɛezzi, iwakken ad yili yid-wen i dayem. D Ṛṛuḥ n tidet, win akken ur tezmir ara ddunit ad testeṛḥeb yis, axaṭer ur t-twala ur t-tessin. Kunwi tessnem-t, axaṭer ad yeqqim yid-wen yerna ad yili deg-wen. Ihi Ababat ad d-iceggeɛ Ṛṛuḥ Iqedsen am uqeddac. Sakin ma nkemmel ciṭuḥ ɣer zdat, ɣer Yuḥenna 16 taṣeddart tis 7, Yasuɛ yenna-d: "Meɛna ad awen-d-iniɣ tidet, axir-awen ad ruḥeɣ, axaṭer ma ur ruḥeɣ ara, amwanes ur d-ittruḥ ara ɣur-wen. Meɛna ma ruḥeɣ, ad wen-t-id-ceggɛeɣ." Ihi Ṛṛuḥ Iqedsen d aqeddac n Ubabat akked Umemmit i d-ceggɛen a ɣ-iɛiwen. Leqdic di ṭṭbiɛa-ines taṛebbanit n lebda i yella. Sakin yyaw ad d-nwalit lmalayek. Aḥric-agi si gar wid merra i ḥemmleɣ di Tira Iqedsen, axaṭer d wagi iwumi sliɣ tikkelt tamezwarut iruḥ ɣer tmezdayt. Icɛaya ixef 6, si tseddart tamezwarut almi d tis 3. Deg useggas ideg yemmut ugellid Ɛuzya, walaɣ Sidi yeqqim ɣef ukersi ɛlayen aṭas, ijufar-is ččuren lberǧ. Isarafiyen bedden nnig-s, isarafiyen d awal n usget s tɛebranit n usiraf. Yerna siraf d awal n tɛebranit i yeqqnen srid ɣer wawal n tmes. Ar ass-agi s tɛebranit times ssawalen-as sirafa. Ihi isarafiyen d imexluqen n tmes ireqqen deg igenni. Sakin yenna-d, yal yiwen yesɛa setta n wafriwen, sin i wakken ad ttɣummun yis-sen udmawen-nsen, sin i wakken ad ttɣummun yis-sen iḍarren-nsen, sin i wakken ad ttafgen yis-sen. Yesɛa mliḥ azal amek i yebḍa ccɣel n wafriwen-nsen. Ar ɣur-i, aɣummu n wudem d lɛibada. Aɣummu n iḍarren d lɛibada. Asrifeg d leqdic. Am akka i twalam, imexluqen n igenwan ttaken sin n imuren n lweqt i lɛibada, yiwen i leqdic. Ttwaliɣ ula d nekni, ilaq akka ara nexdem. Yal leqdic ur d-yusin ara si lɛibada, ur yesnekmalay ara lmeqsud n Yillu s tidet. Isirafiyen sɛan setta wafriwen. Ikarubiyen, f aydeg ara teɣrem di Ḥizqyal, sɛan rebɛa wafriwen. D imexluqen nniḍen. Isirafiyen zzin-d i ukersi n lɛerc n Yillu. Ma d ikarubiyen, yerna ayen ara d-iniɣ akka yesɛa azal, lmeɛna n wawal-agi karub, chauffeur. Wagi d asefhem-inu nekkini kan, ttwaliɣ belli ttwasemman ikarubiyen, yeɛni chauffeur, axaṭer afriwen n ikarubiyen-agi ffɣen-d si lǧettat-nsen am wakken i d-ffɣen wafriwen n chauffeur. Wagi d ṛṛay-iw kan nekkini. Ma yella ur k-yeɛǧib ara, eǧǧ-it di ṭṭerf. Yerna, lukan ad teɣrem di Ḥizqyal, ikarubiyen-agi d tikeryas n Yillu. Fell-asen i irekkeb. Ma d isirafiyen yettwaxelqen s tmes, d imexluqen yettezzin i lɛerc n Yillu. Ayen iɣef i bɣiɣ ad tekkiɣ ass-agi, akken ma llan d iqeddacen. D iqeddacen n lebda. Yerna, am wakken i d-nniɣ yakan, ttaken sin n imuren n lweqt-nsen i lɛibada, ma d yiwen n umur ttaken-t i leqdic. Nnig n wayagi, yerna tzemrem ad twehmem, nekkini ɣriɣ ama d Lɛehd Aqdim ama d Lɛehd Ajdid s tutlayin-nsen n laṣel swayes uran. Yal awal i d-ittmeslayen f lɛibada, ama di Lɛehd Aqdim neɣ deg Ujdid, yettweṣṣif-d addud n lǧetta. Ihi di Tira Iqedsen merra, awal n lɛibada lmeɛna-ines addud n lǧetta. Yerna ayagi seg uqerru alamma d iḍarren. Yal agman neɣ aḥric di lǧettat-nneɣ ttekkan di ccɣel n lɛibada. Aseknu n uqerru d addud n lɛibada. Mi yuɣal Musa ɣer imeqqranen n wegdud n wat Isṛayil i wakken ad s-yini Illu iceggeɛ-iyi-d ad wen-id-serrḥeɣ, yenna-d seknan aqerru-nsen, ɛebden. Tzemreḍ daɣen ad tɛebdeḍ s ifassen-inek. Aḍlaq n ifassen d asuter n ṛṛeḥma. Arfad n ifassen d leḥmadi d lɛibada. Sakin aḥric n lǧetta-inu sufella, mi ara t-seknuɣ, d lɛibada. Deg usamar alemmas akkagi i ttbegginen yimdanen leqder n way gar-asen, kennun akkagi, d lɛibada. Aseǧǧed s tgecrar, d lɛibada. Makken i s-iqeddem Sliman lǧameɛ iqedsen i Yillu, deg yiwen n ufrag akka, iseǧǧed ɣef tgecrar, yerna yelli ifassen-is ɣer Yillu. D acu-t wagi? D lɛibada. Aseǧǧed ɣef tgecrar d lɛibada. Tullya n ifassen d lɛibada daɣen. Yerna ad awen-d-iniɣ, ma yella mačči d ukrif i telliḍ, yerna Illu ad d-ifhem ayagi, ur tettizmireḍ ara ad tɛebdeḍ Illu ma mačči s lǧetta-inek. Lɛibada d addud n uqerreb ɣer Yillu, wa ad nɛuzz Illu s lǧetta-nneɣ. Daymen ttcmumuḥeɣ mi ara sleɣ i imasiḥiyen cennun-d ccna-nni: "Awit-d taɛeṣṣabt-nni n ugellid, rrut-tt d ssid ɣef kullec." D lmalayek ara ixemmen akka. Ma d imasiḥiyen-nni yesɛan aṭas n lɛezz ad bedden di tmezdayt, ad s-inin wagi d ccɣel n lmalayek. Nutni zemren ad ɣlin ɣef wudmawen-nsen, meɛna ur yi-d-qqar ara i nekki ad ɣliɣ ɣef wudem. Nekk ttwaɛuzzeɣ aṭas. Ttwaɛuzzeɣ aṭas. Ččureɣ d ccan. Teẓram imi ɣriɣ di tesdawiyin Cambridge d Eton, mačči d lḥaǧa isehlen ad ǧǧeɣ lɛezz-iw d ccan-iw. Meɛna ad ḥemdeɣ Illu wwḍeɣ ɣer wayagi. Sakin ad nwali lmalayek di tebrat Iɛebṛaniyen ixef amezwaru, taṣeddart 14. Atah wayen i d-yenna umyaru n tebrat-agi ɣef lmalayek. Ur llin ara merra d lerwaḥ iqeddcen ɣef Yillu, ttwaceggɛen i wakken ad qedcen i wid ara iweṛten leslak. Awal-agi wis sin n leqdic, lmeɛna-s ad tqedceḍ. Ihi lmalayek qeddcen fell-aɣ. Bɣiɣ a lukan i nesɛi leqder meqqren ɣur-sen. Ugur d akken ur nettamen ara belli lmalayek ttasen-d ar unejmuɛ. Ɣef wayagi i d-yenna ad tɣum tmeṭṭut aqerru-s. D leqder i lmalayek. Mačči d tiyita i bɣiɣ ad d-wteɣ deg-k, lameɛna qqareɣ-d kan ayen yellan d aya. Yerna kra deg-wen ilaq ad ddmen leqrar ma yella ad agaden imdanen neɣ ad qadren Illu. Daɣen, i wakken ad tuɣaleḍ d imḍebber, abrid ɣer wayagi d leqdic. Ur cukkeɣ ara belli Illu din din ad d-yerfed yiwen ad t-yerr d imḍebber. Ttqadareɣ mliḥ gma-tneɣ Dan ɣef wamek i yeqdec gar yilmeẓyen d telmeẓyin, yerna yesselmed-asen amek ara uɣalen d imḍebbren s leqdic. Ǧǧet-iyi ad awen-d-fkeɣ kra n yimedyaten. Matta ixef 20, tiseddarin 25 alammi d 27. Yasuɛ yessawel-asen, yeɛni inelmaden-is, yenna-yasen: Teẓram belli lḥekkam n leǧnas ḥekmen deg-sen, yerna imeqqranen-nsen sleṭnen fell-asen. Teɛǧeb-iyi tsuqilt-agi, mačči kan ḥekmen, lameɛna sleṭnen fell-asen. Ur ilaq ara ad yili wayagi gar-awen. D anwa i d-iqsed? Yeɛni nekni. Axaṭer i nekni i d-ittmeslay. Ur ilaq ara ad yili wayagi gar-awen, meɛna win yebɣan ad yuɣal d ameqqran gar-awen, ilaq ad yili d aqeddac-nwen. Win yebɣan ad yili d amezwaru gar-awen, ilaq ad yili d akli-nwen. Twalam? Ma yella tebɣiḍ ad taliḍ d asawen, ilaq ad tṣubbeḍ d akessar. Ma yella tebɣiḍ ad tiliḍ d ameqqran, ilaq ad tuɣaleḍ d aqeddac. Meɛna ma tebɣiḍ ad tiliḍ d amezwaru, ilaq ad tuɣaleḍ d akli. Acḥal ayagi xedmeɣ-d kra n tedwilin di la radio, semmaɣ-asent i wakken ad taliḍ, ilaq ad tṣubbeḍ. D wagi i d asentel. Meɛna tessewhem-iyi amek i d-rran tiɣri i yimdanen. Asentel-agi ur yettwaqbel ara di Marikan. Lameɛna, si tama nniḍen d ayen i yeswehmen, yettwaqbel mliḥ di tmurt n Lalman. Ur zmireɣ ad d-sfehmeɣ ayagi, meɛna akka i tella. Ad awen-d-iniɣ, ɣas ur wen-itteɛǧab ara, tidet, i wakken ad taliḍ, ilaq ad tṣubbeḍ. Ma tebɣiḍ ad taliḍ mliḥ, ilaq ad tṣubbeḍ mliḥ, akken i teddun. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d ameqqran, uɣal d aqeddac. Meɛna ma tebɣiḍ ad tiliḍ d amezwaru, ilaq ad tuɣaleḍ d akli-nsen merra. I wakken ad taliḍ, ilaq ad tṣubbeḍ. Bɣiɣ ad d-nini ayagi lwaḥid. Abrid ar talluyt d aṣubbu, ad s-d-nɛiwed. Abrid ar talluyt d aṣubbu. Ini-as-t i win yeqqimen ɣer tama-inek. Abrid ar talluyt d aṣubbu. Sakin ad nruḥ ɣer tebrat n Buṭrus tamezwarut ixef 5. Buṭrus tamezwarut ixef 5. Taṣeddart 5. Di tṣeddart-agi sduklen snat n tefyirin, lameɛna di tidet yal yiwet weḥd-s. Kunwi daɣen ay ilmeẓyen, ḍuɛet imeqqranen. Yettkemmil yeqqar-d: Myelḥut s wannuz gar-awen. Annuz amezwaru di tfekka n Lmasiḥ d akken wa ad ittanez i wa. Sakin ad d-yas wannuz nniḍen, tameṭṭut i wergaz, dderya i imawlan. Sakin annuz i yimeqqranen n tmezdayt, lameɛna annuz akk amezwaru, wa ad yettanez i wa, akken ma nella tewwi-d fell-aneɣ ad nettemyanez gar-aneɣ. Sakin Buṭrus ikemmel: Myelḥut s wannuz gar-awen. Di tsuqilt-agi-inu yenna-d: Lset annuz. Lameɛna tasuqilt-agi ur d-tewwi ara lmeɛna merra. Axaṭer di laṣel awal i yessexdem Buṭrus d yiwen akka n uqendur i llan ttlusun-t waklan. I wakken ad ttwaɛqalen waklan, ttlusun llebsa-agi mexṣuṣen. Ihi Buṭrus yebɣa ad d-yini dagi: lset aqendur n wakli. Beggnet-d s llebsa-nwen belli twejdem ad tuɣalem d aklan. Neḥwaǧ ad neṭṭef kra n lweqt i wakken ad nmeyyez ɣef wayagi. Sakin di Matta 25, tiseddarin 21 ar 23. Ṣebret-iyi kan, tura ad t-id-afeɣ. Matta 25, 21 almi d 23. Tagi d tamɛayt-nni n iṭalalen. Yerna ma tecfam, yiwen ttwanefken-as xemsa n iṭalalen, yiwen sin, ma d wayeḍ yiwen. Ihi, yusa-d umezwaru-nni i d-irebḥen xemsa n iṭalalen, aṭalal yeswa 2000 neɣ 3000 idularen. Sidi-s yenna-yas: "Yelha, ay aqeddac lɛali unṣiḥ, imi mumaneḍ di ciṭ, ad k-wekkleɣ ɣef waṭas, kcem, stumen s lferḥ n sidi-k." Bu sin n iṭalalen-nni iqerreb ula d netta, yenna: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d sin n iṭalalen, atnan sin nniḍen rebḥeɣ-ten-id." Sidi-s yenna-yas: "Yelha, ay aqeddac lɛali unṣiḥ." D imeslayen-nni i s-yenna i winna i d-yewwin akken xemsa, i s-yenna i win d-yewwin sin. Ayen yesɛan azal mačči d acḥal n iṭalalen i d-rebḥen, lameɛna awi-d kan sxedmen win akken i sɛan i wakken ad d-rebḥen wiyaḍ. Stumen s lferḥ n sidi-k. Sakin yella win akken yesɛan yiwen. Yerna teẓram, ufiɣ-d belli aṭas n imasiḥiyen i yesɛan yiwen n uṭalal. Teẓram d acu xeddmen yis? Ad d-ṭṭfen aṭalal-nni, ad t-meḍlen. Slemdeɣ-d ayagi yiwet n tikkelt di tmezdayt ideg lliɣ d imḍebber, meslayeɣ-d f imasiḥiyen yesɛan yiwen n uṭalal. Nniɣ-as: "Acḥal gar-awen i yuḥwaǧen ad steɛṛfen belli tesɛam yiwen n uṭalal yerna teǧǧam-t ur t-tessexdamem ara, tuḥwaǧem ad tettubem, teẓram azgen gar-asen usan-d ɣer zdat." Imiren i d-rriɣ s lexbar acḥal i tettneɛtab tfekka n Lmasiḥ di lexṣaṣ, axaṭer wid yesɛan yiwen n uṭalal nnan-as: "Ur nesɛi ara aṭas. D acu ara nexdem yis?" Yasuɛ yenna i win i yesɛan yiwen n uṭalal: "Imi ur tezmireḍ ara ad t-tesseftiḍ, ayɣer ur t-tewwiḍ ara i wakken ad t-tesserseḍ di lbanka? S wakka ad tizmireḍ ad d-tawiḍ lfayda, yelha mi ara d-tawiḍ lfayda. Ar ɣur-i mačči d ugur ma yella tewwiḍ-d lfayda. D acu kan, ilaq ara tawiḍ lfayda ma treḍleḍ i win ur nesɛi ara. Lameɛna ma yella treḍleḍ i yiwen ara t-isxedmen ula d netta i wakken ad d-yawi lfayda, yelha ma yella ula d kečč i tewwiḍ-d lfayda." Yella d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, meɛna ttuɣ-t. A Sidi, ma yella d lebɣi-k, smekti-yi-d ad tt-id-iniɣ. Yelha, mmektaɣ-d. Gma-tneɣ Dan ad d-yini amin. Ḥesset-iyi-d, Yasuɛ yenna-d, ma yella ur tezmirem ara ad tt-tesseftim, awit serset-tt di lbanka. D acu i d lmeɛna n wayagi i umasiḥi yesɛan yiwen uṭalal? Lmeɛna-s, sefti tukci-inek di leqdic n wayeḍ. Af-d leqdic nniḍen i d-yettawin aṭas n lfakya, tawiḍ aṭalal-inek, yeɛni tukci-inek ar dinna, dɣa tesseftiḍ-tt akken ilaq. Yerna, mi ara d-ijmeɛ gma-tneɣ Dan tukciwin ara d-nejmeɛ tameddit-a, ad tent-nefk i Derek Prince. Ilaq ad teḥṣuḍ belli ma yiwen n uṭalal kan i tesɛiḍ, ula d winna nuḥwaǧ-it. Twafqem ayagi? Amin. Amin. Bɣiɣ ad d-hedṛeɣ kra ɣef leqdic-nneɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Iswi i nsers zdat-neɣ d akken ad naweḍ ɣer wid ibeɛden, ad nesɣer wid ur neɣri ara. Yerna am akken i nebda ayagi deg useggas n 1980, yella d leqdic amecṭuḥ iteddun ar ṭṭlaba. 10000 idularen i ɣ-ittxaṣṣan di ccher. Yerna ma yella di teswiɛt-nni, ur nettkemmil ara. Dɣa nekkini akked Ruth neɛzel iman-nneɣ yerna nebda nettnadi ɣef wudem n Yillu. Yerra-yaɣ-id, yenna-d: "Ur znuzuyet ara tiktabin-nwen, fket-tent. Axaṭer imdanen i tent-yuḥwaǧen ur sɛin ara s wacu ara tent-id-aɣen." Dɣa am akken i d-nuɣal ɣer wid i ɣ-ittɛawanen di leqdic, mi sen-d-nenna belli sya d asawen ad nettak tiktabin-nneɣ baṭel, xelɛen. Gguman ad amnen, lameɛna teẓram ad awen-d-nini, seg imiren d asawen segmi nettak akken tiktabin-nneɣ, werǧin i nekcem di ṭṭlaba. Nnant-d Tira Iqedsen: "Fket, ad wen-d-ittunefk. Ad wen-d-smiren lkil yelhan, yessden, yeččuren alamma yeffel-d." Axaṭer di tgelda n Yillu, s lkil-nni swayes i nettektil ara ɣ-d-ktilen ula i nekni, akka i d lqanun. Lameɛna deg iseggasen-nni, segmi neddem leqrar-nni, nessaweḍ tiktabin-nneɣ akked uselmed-nneɣ ɣer 18 tmura. Yerna yettwasuqel ma drus ɣer 16 n tutlayin di ddunit. Yerna tidwilin-nni-inu di la radio ideg i d-sselmadeɣ awal n Yillu wwḍent ar wazal 13 tmura. Ɣer tutlayt tacinwat, tarusit, tasbenyulit akked taɛrabt. Nniɣ-d ayagi iwakken ad wen-d-sfehmeɣ yerna ad ttekkiɣ belli d iqeddimen-nni n liman i nexdem yerna nuɣ awal i Yillu i ɣ-issawḍen ar dagi. Leḥmadi i Yillu-nneɣ. Ad d-iniɣ belli s leɛnaya n Yillu, tura tidwilin-nneɣ di la radio ttawḍent ar waṭas n tmura n wid yettmeslayen taɛrabt. Ttwaliɣ belli d ttawil-agi n la radio i d ttawil yakk ifazen ad taweḍ ar Waɛraben. Axaṭer aṭas si tmura-agi ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ar ɣur-sent u ad tbecreḍ Linǧil ɛinani. Lameɛna wid yelluẓen ad d-slen i Linǧil u ad t-qeblen. Tidwilin-nneɣ ass-agi ttawḍent almi d Sicel. Am wakken i teẓram, yerna nekkini ur fehhmeɣ ara aṭas di lecɣal-agi, mi ara tili la radio tqeɛɛed, tettaweḍ anda yebɛed. Yerna yiwet si gar tedwilin-nneɣ tewweḍ alammi d Lyamen, yellan d tamurt tineslemt iɣelqen mliḥ. Dɣa yiwen n ilemẓi yesla-yaɣ-id, yeɛǧeb-it lḥal, yessuter-d tiktabin, dɣa yeqbel Yasuɛ d amsellek-is. Amin. Tanemmirt i Yillu. Tanemmirt i Yillu. Tura, ǧǧet-iyi kan ad sxedmeɣ Bulus d amedya n wayen iɣef i d-ttmeslayeɣ. Ikurantiyen tis snat, ixef wis 4, taṣeddart 5. Am wakken i d-yettwabdar, tabrat-agi tettwaceggeɛ i wat Kurintus. Tura ad awen-d-iniɣ d acu n ṣṣenf n yimdanen i llan. Yenna-d Bulus: "Ala, mačči d iman-nneɣ i nettbeccir, meɛna Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Ma d nekni d iqeddacen-nwen ɣef ddemma n Yasuɛ", lameɛna di teɣriqit yenna-d d aklan. Dagi llan tlata iqeddimen. Amezwaru, ad teǧǧeḍ iman-ik di ṭṭerf. Ur tesɛiḍ acemma t-id-tefkeḍ deg yiman-ik. Eǧǧ kullec di ṭṭerf, ur ttṛekkiz ara ɣef yiman-ik, ur sbuccuɛ ara iman-ik. Eǧǧ ayagi merra di ṭṭerf, tebduḍ tbeccreḍ Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Ad trefdeḍ Yasuɛ. Yenna-d Yasuɛ: "Ma d nekk mi ara ttwarefdeɣ si lqaɛa, ad d-jebdeɣ imdanen merra ɣur-i." Ayagi d tidet. Mi ara trefdeḍ s tidet yerna s wannuz Yasuɛ, ad d-ijbed imdanen. Sakin yenna-d: "D aklan-nwen ɣef ddemma n Yasuɛ." Ḥesset-iyi-d, Bulus yeɣra deg uɣerbaz uwday akk i ifazen. Yella d uwday urṭuduksi. Ilaq ad teẓrem belli uwdayen urṭuduksiyen, ur ẓriɣ ara ma yella akkagi i iga lḥal di lweqt n Bulus. Irgazen uwdayen urṭuduksiyen daymen ttẓallan snat leḥwayeǧ yal ṣṣbeḥ. Tanemmirt ay Illu, imi lliɣ d uwday mačči n at leǧnas, imi lliɣ d argaz mačči d tameṭṭut. D ayagi i yellan yettwabna deg ixemmimen-nsen. Ula d Bulus akkagi i yella. Yeɣra ar yiwen si gar iselmaden akk ifazen. Ar ɣur-wen d acu lmeɛna-s i Bulus ad iruḥ ar Kurintus, yellan d tamdint meqqren yeččuren d ayen n diri, yerna ad yeǧǧ tudert-ines, u ad yini i yimezdaɣ-is: "Nekkni d aklan-nwen. Ad awen-neqdec." D acu n ṣṣenf n yimdanen i llan imezdaɣ-is deg Kurantin tamezwarut, ixef wis 6, tiseddarin 9 alammi d 11? Atah wayen i sen-yenna Bulus i Ikurantiyen: "Ɛni ur teẓrim ara belli imesbaṭliyen ur weṛten ara tagelda n Yillu? I kunwi, teẓram ayagi?" Tzemreḍ ad tsemmiḍ i yiman-ik akken i k-yehwa, lameɛna ma ur telliḍ ara d aḥeqqi ur tkeččmeḍ ara tagelda igenwan. Aṭas imasiḥiyen ur ẓrin ayagi. Yettkemmil, yenna-yasen: "Ur ɣellṭet ara, wid ixeddmen nnǧasa, wid ittɛebbiden lmeṣnuɛat, wid izennun, icehwaniyen, irgazen ixeddmen lɛar gar-asen, imakaren, iṭemmaɛen, isekṛaniyen, wid ireggmen, imeḥwaṣen, yiwen deg-sen ur iweṛṛet tagelda n Yillu." Tzemreḍ ad d-tlaleḍ i tgelda n Yillu, lameɛna werǧin ad tt-tweṛteḍ. Axaṭer yella waṭas n lweqt i iferqen mi ara d-tɛiwdeḍ talalit tis snat akked tgelda n igenwan iɣer ara truḥeḍ di taggara. Atah wayen iɣef i bɣiɣ ad tekkiɣ. Akka i llan kra seg-wen. D acu n ṣṣenf n yimdanen iwumi yura Bulus? Atnaya, wid ixeddmen nnǧasa, wid iɛebden lmeṣnuɛat, wid izennun, icehwaniyen, irgazen ixeddmen lɛar gar-asen, imakaren, iṭemmaɛen, isekṛaniyen, wid ireggmen, imeḥwaṣen. Dɣa i wigi iwumi yenna uwday-nni urṭuduksi yeṭṭfen mliḥ di ddin, nekkni d aklan-nwen. Ad tinim ayagi i yimdanen? Tzemrem ad truḥem ar yimdanen, ad sen-tinim aql-aɣ d aklan-nwen? Sɛeddaɣ 5 n yiseggasen d anemhal n yiwen n uɣerbaz i yesɣarayen iselmaden di tmurt n Kinya. Sɛiɣ aṭas n ḍɛafat yerna acḥal n tikkal i ɣelḍeɣ. Lameɛna, lḥaǧa tamezwarut i d-rriɣ s lexbar deg wass amezwaru ideg lliɣ dinna, aql-i dagi ad qedceɣ Ifriqiyen. Daymi mazal ttmaktayen-d isem-iw yerna gma-tneɣ Don d inigi. Ar ass-a, mbeɛd mi ɛeddan 30 n yiseggasen, mazal ttmaktayen-d isem-iw. Axaṭer lliɣ d aqeddac-nsen. Teẓram lḥaǧa i yi-yesferḥen, lliɣ qeddceɣ di London i wazal n 7 n yiseggasen. Dinna ilaq ad tḥettmeḍ Linǧil i yimdanen. Wehmeɣ imi wwḍeɣ ɣer tmurt n Kinya, imdanen bɣan ad slen i Linǧil. Ayagi isewhem-iyi aṭas yerna ṭṭfeɣ aṭas n lweqt i wakken umneɣ. Ɛni teẓram belli di Tefriqt i qwan aṭas imasiḥiyen wala di Uṛupa? Yerna ttceggiɛen-aɣ-d imceggɛen. Tanemmirt ay Illu fell-asen, rnu ttceggiɛ-d wiyaḍ nuḥwaǧ-iten. Nutni d wid iceffun i lxir yerna ur tettun ara, ɛelmen belli d Ibriṭaniyen i sen-yewwin Linǧil ɣer dinna, daymi cfan aṭas. Tura walan-d lexṣaṣ-nneɣ meqqren di ṛṛuḥ. Daymi bɣan ad ɣ-t-id-awin. Gma-tneɣ Don yeḥka-yi-d ɣef yiwen n umeksa i yellan di tmurt n Nijirya, i ixellṣen azal n 6 n imelyan n idulaṛen ɣef tikkelt, i wakken ad bnun axxam i tmezdayt. Teẓram ayɣer i sɛan? Axaṭer ttmuddun. Teslam s tmezdayt n Kensington, i iburek Yillu s wudem mexṣuṣen. Kra n yiseggasen ɣer deffir, qqimeɣ akked yiwen n gma-tneɣ i yellan d ameksa n tmezdayt-agi ittubarken. Ttuɣ isem-is. Amek i s-qqaren? Ilin, swaswa, ad t-ibarek Yillu. Ssarameɣ ad yi-yessuref axaṭer sɛiɣ ḍɛafa-agi, ttettuɣ ismawen n yimdanen. Ihi, yenna-yi-d i nekki, s timmad-iw, ɛni tebɣiḍ ad teẓreḍ melmi s tidet i d-isuḍ Ṛṛuḥ n Yillu ɣef tmezdayt-agi-nneɣ? Nniɣ-as, ih, ẓriɣ. Yenna-d yiwwas usant-d sebɛa n tyessetmatin si tmurt n Nijirya ɣer ɣur-i. Nnant-d, nettuẓum snat n tikkal di ddurt yerna ad nettẓalla ɣef tmezdayt-ik. Seg imiren i nwala afus n Yillu. Tanemmirt i Yillu ɣef Inijiriyen. Amin. Mačči fell-ak i d-nniɣ ayagi, lameɛna tenniḍ-d amin. Ḥesset-iyi-d ay atmaten-iw tiyessetmatin-iw ɛzizen. Ulac ahat gar-awen win yellan d abriṭani akteṛ-inu. D acu kan, ddreɣ di tmurt nniḍen. Acḥal gar-awen ara yeṭṭfen lweqt i wakken ad tettẓallam u ad tuẓumem ɣef tmurt-nwen? Acḥal i tebɣiḍ seg wul-ik ad d-tas tnekra? Umneɣ belli ur d-ttas ara tnekra mebla taẓallit akked tuẓumin. Acḥal ɛni i tebɣiḍ ad tettwasellek twacult-inek? Lukan ad ken-id-steqsiɣ akka tellam dagi, acḥal gar-awen i yesɛan albaɛḍ deg uxxam mazal ur yumin ara? Aṭas gar-awen ara d-irefden ifassen. Acḥal gar-awen ara iqeblen i wakken ad ttwaḥeṛmen si lmakla, i wakken ad tɛeggḍem u ad tessinzem iman-nwen zdat Yillu ɣef twaculin-nwen? Agellid Dawed deg Uhellil 35:11 yenna-d: "Ssanzeɣ tarwiḥt-iw s tuẓumin." Teẓram ugur i sɛan Ibriṭaniyen, yerna ula d nekki d Abriṭani. D iseggasen i nesselḥa ddunit, daymi tura nettwali belli ilaq ad s-nini yal yiwen d acu ara yexdem. D ṣṣeḥ? Ih, d ṣṣeḥ, tzemrem ad testeqsim imdanen n tmura nniḍen. Deg 1954, yella-d akkenni yiwen n unejmuɛ n tmezdayin Pentecôtiste di temdint n London. Usan-d iqeddacen si la Suède yesɛan timezdayin n 5000, 6000 imdanen, iqeddacen n tmezdayin meqqren si Marikan, daɣen si Tefriqt. Ɛla ḥsab n wayen iwumi cfiɣ di lweqt-nni, tamezdayt yakk Pentecôtiste meqqren di tmurt n Langliz tesɛa 200 n yimdanen. Meɛna mi d-nennejmaɛ, d Ibriṭaniyen i yeqqaren i wiyaḍen amek i ilaq ad seddun lumuṛ. Mazal tḥemmlem-iyi? Lliɣ d nekki i yettarun deg unejmuɛ-nni, ur ttmeslayeɣ ara kan akka di rrayeɛ. Teẓram d acu i nuḥwaǧ ad nexdem? ad nessanez iman-nneɣ. Teslam-iyi-d? Ad nessanez iman-nneɣ. S wacu? S yiwen n wudem mexṣuṣen i d-fkant Tira Iqedsen s tẓallit akked tuẓumin. Yenna-d Dawed: "Ssanzeɣ tarwiḥt-iw s tuẓumin", d tirwiḥin-nneɣ i ilaqen ad anzent deg-neɣ. D aḥric-nni deg-neɣ yettrekkizen ɣef yiman-is yerna yettzuxxun i d-iqqaren: "Bɣiɣ, ttxemmimeɣ, ula d keččini xdem am akken bɣiɣ." Yerna Illu ur iqeddec ara deg yemdanen am wigi. Meɛna, mi ara tessanzeḍ iman-ik, ad s-tiniḍ: "Ay Illu, ulac d acu i sɛiɣ. Nekk mačči d win ineǧḥen. Ur lliɣ ara d amdan i yesɛan mliḥ lmeɛna, meɛna ayen akk sɛiɣ, ad t-serseɣ ɣer iḍarren-ik, yerna ad ad-ǧǧeɣ kullec i keččini, dɣa dinna ad twehmeḍ d acu ara yexdem Yillu. Axaṭer, imiren kullec ines." Yelha. Yaw tura ad d-nemeslayet ɣef lebda. Nemmeslay-d ɣef leqdic, tura, di ddunit-agi, tura ad nɛeddi ɣer lebda. Acḥal i yumnen belli ad ilin di lebda? Acḥal i yeẓran anda ad tettidirem? Ala, ur d-reffdet ara ifassen-nwen. Ẓriɣ d tidet i d-tennam. Lameɛna ilaq ad tt-tḥerzem. Yettmeslay-d deg yixef aneggaru n Uweḥḥi, yeɛni ixef 22, tiseddarin 3 d asawen. Ur tettuɣal ara ad tili ddeɛwessu, ayaki ifaz wayagi. Akersi n leḥkem n Yillu akked izimer ad ilin di temdint. Iqeddacen-is ad qedcen fell-as. Amek ara yettwaǧazi win iqedcen s tekdit di lqaɛa? S leqdic fell-as di lebda. Teẓram qedceɣ ɣef Yillu s wayen yellan di tezmert-iw, kter n 50 iseggasen. Daymi, lḥaǧa yakk ara yi-sḥeznen deg igenwan asmi ara awḍeɣ ad d-yini Yillu: "Dayen tura steɛfu, txedmeḍ ixeddim yelhan di lqaɛa, ad k-fkeɣ axxam yelhan, akked tebḥirt yelhan yesɛan tijeǧǧigin werǧin ad fnunt." Meɛna d ayen ur k-uḥwaǧeɣ ara. D ayagi yakk ur bɣiɣ ara ad yi-d-yini Yillu. Bɣiɣ ad kemmleɣ ad qedceɣ fell-as. Bɣiɣ ad qedceɣ fell-as di lebda. Yerna d ayagi ara xedmeɣ, yenna-d belli iqeddacen-is ad qedcen fell-as. Sakin, lḥaǧa nniḍen i ifazen, axaṭer taṣeddart d-itteddun teqqar-d: "Ad walin udem-is, yerna isem-is ad yili ɣef wenyir-nsen." Di tektabt n Uweḥḥi yettmeslay-d mliḥ ɣef yisem ara yilin ɣef wenyir. Ma d isem n uɛdaw n Lmasiḥ, kečči ad tnegreḍ i lebda. Ma d ayla n Ssid i telliḍ am 144000-nni, yenna-d: "Isem n Ubabat akked Yasuɛ yura ɣef wenyir-nsen." Yiwen gar isental merra meqqren deg Uweḥḥi, d anwa isem i yuran ɣef wenyir-ik? Dagi yenna-d: "Ad walin udem-is." Ur ẓriɣ ama terram-tt lexbar. Acḥal i tessewham tidet-agi, yenna-d: "Ad walin udem-is." Ɣur-i d tagi d taqacuct n lefdi. Umneɣ belli uqbel ad d-yaweḍ wass-nni, ulac gar-aneɣ win i izemren ad iwali Illu udem ar wudem. Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ kra n imedyaten. Di tektabt n Tuffɣa ixef 33, Musa yella yebɣa ad iwali tamanegt n Yillu. Illu yerra-yas: "Ad k-d-beggneɣ iman-iw lameɛna s tlisa." Tuffɣa ixef 33, si tṣeddart 18, Musa yenna-yas: "Sken-iyi-d ihi lɛaḍima-k." Ameɣlal yenna-yas-d: "Ad d-sɛeddiɣ zdat-k lehhu merra, ad nedheɣ zdat-k s yisem n Umeɣlal. Srusuɣ-d ṛṛeḥma-w ɣef win i bɣiɣ ad serseɣ ṛṛeḥma-w, ttḥunnuɣ ɣef win i bɣiɣ ad ḥunneɣ." Ameɣlal yenna-yas: "Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ udem-iw, axaṭer ur yezmir ara umdan ad iyi-iwali, yerna ad yidir." Ameɣlal yenna-d: "Atan dagi umkan ɣer tama-w, qqim ɣef uẓru. Mi ara d-tɛeddi lɛaḍima-w, ad k-rreɣ ɣef teḥnact n uẓru-agi, ad k-ɣummeɣ s ufus-iw alamma ɛeddaɣ. Mi ara d-kkseɣ afus-iw, ad iyi-d-twaliḍ si deffir, ma d udem-iw, yiwen ur yezmir ad t-iwali." Ahat mazal ur d-nerri ara s lexbar d acu lmeɛna-s d akken ad nwali udem n Yillu. Sakin, di Timutawes tamezwarut, ixef 6, ad t-id-ɣreɣ merra axaṭer ifaz, ad nebdu si tṣeddart 13. Yura ayagi Bulus i mmi-s di ṛṛuḥ. Ad k-weṣṣiɣ zdat Yillu yettaken tudert i kullec, zdat Yasuɛ Lmasiḥ i d-icehden cchada icebḥen zdat Bunṭus Bilaṭus. Ḥrez lewṣaya-agi, ɛic mebla lɛib, mebla llum, alamma iban-d Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ara d-ibeggen di lweqt-is, Sselṭan aseɛdi awḥid, agellid n igelliden, Ssid n ssyadi, netta kan ur nettmettat ara, izedɣen tafat ur yewwiḍ yiwen, ur iwala yiwen, ur yezmir yiwen ad t-iwali, i netta lɛezz akked tezmert i dayem, amin. Mi ara nuɣal tura ɣer Uweḥḥi 22, taṣeddart 4, anda i yura ad walin udem-is. D tidet, tagi d taqacuct n lefdi-nneɣ. Nekk ttwaliɣ, ulac amdan i iwalan yakan uqbel udem n Yillu, alma d ass-n. Yerna d iqeddacen-is kan. Iqeddacen-is ad qedcen fell-as. Ur ssutureɣ ara maḍi aǧazi nniḍen, ur ssutureɣ ara lemzeyya nniḍen. A Sidi, yiwet n lḥaǧa, di leɛnaya-k, eǧǧ-iyi ad kemmleɣ leqdic fell-ak, ula di lebda. Ferḥeɣ imi qeddceɣ fell-ak. Nekk ferḥeɣ mi ara ssanzeɣ iman-iw. Ad knuɣ ɣer iḍarren-ik, u ak-d-qeddmeɣ leqdic-iw. Akken yebɣu mecṭuḥ yernu ur yennekmal ara, fkiɣ-ak-d akk ayen i sɛiɣ. Yenna-d Dawed: "Amek ara qeddmeɣ i Yillu ayen ur d-isqamen acemma? Ay Illu, akken tebɣu tili ssuma-s, yerna aṭas i yi-d-isqam deg iseggasen-agi ineggura, d ayla-k, ad k-t-qeddmeɣ i kečči. Bɣiɣ ad iliɣ d aqeddac-ik. Ayagi mačči kan tura, di lqaɛa-agi, meɛna ula deg igenwan, daymen i lebda, bɣiɣ ad iliɣ d aqeddac n Yillu." I keččini amek? Tebɣiḍ ad s-tiniḍ deg yiḍ-agi i Yillu belli tebɣiḍ ad tiliḍ d aqeddac-ines? Nekk mačči ɣef leslak i ttmeslayeɣ, neɣ ɣef uɣḍas, neɣ ɣef umeslay s tutlayin, xeddmeɣ merra ayagi. Meɛna wigi merra d ttawilat kan, i wakken ad tuɣaleḍ d aqeddac. Yerna ma ad tuɣaleḍ d aqeddac, ad tqedceḍ i wiyaḍ. Ad tqedceḍ f wiyaḍ. Di leqdic-nneɣ nekni nesɛa imdanen ifazen yakk, ur tezmirem ara ad d-txeylem. D acu i xeddmen? Qeddcen. Ttizwiɣeɣ mi ara ttxemmimeɣ ɣef ḍrafa-nsen, ɣef tezdeg-nsen akked lehhu-nsen. Tiswiɛin ttxemmimeɣ belli ur ten-ssawḍeɣ ara s waṭas. I keččini amek? Ɛni yennul-ik uxemmim-agi d akken ad tiliḍ d aqeddac? Lmeɛna-s ad tqedceḍ ɣef yimdanen. Ad tessirdeḍ dduzan, ad ten-tessekweḍ, ad tqeɛdeḍ iceṭṭiḍen, ad tekkseḍ aɣebbar, ad tḍummeḍ iberdan, ad tebḍuḍ lmakla. Tettwaliḍ mačči d leqdic n ṛṛuḥ? Ttwaliɣ-t belli d leqdic n ṛṛuḥ mliḥ mliḥ. Ḥesset-iyi-d, ur bɣiɣ ara ad kfuɣ aselmed-inu mebla ma fkiɣ-awen tagnit. Ttxil-wat, xemmemet fell-as akken ilaq, uqbel ma yella ad teddmem leqrar. Ɛni kečč yellan dagi ad d-tiniḍ: "A Sidi, nekk bɣiɣ ad iliɣ d aqeddac-ik, si tura, yerna i lebda. Ad t-waliɣ belli d lemzeyya meqqren ma qedceɣ fell-ak." Ma werǧin i teddmeḍ leqrar-agi, neɣ teddmeḍ-t yakan, tebɣiḍ ad as-tɛiwdeḍ tura, bɣiɣ-k ad txemmemeḍ mliḥ uqbel ad txedmeḍ ayagi. Axaṭer ayen akk ara d-tiniḍ, ad s-d-isel igenni. Llan lmalayek i yettarun ayen i d-nettmeslay nekni. Taktabt n umusnaw teqqar-d: "Ur qqar ara i lmalayek belli tɣelḍeḍ, axaṭer ifut lḥal. Yewweḍ igenni." Lameɛna ma yella twalaḍ belli ayagi d lḥaǧa ifazen, d akken ad tiliḍ d aqeddac n Yillu, ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ am lḥaǧa yettwaqedsen, i yellan di ṭṭbiɛa n Yillu, yerna ma tecfam, sin n iqeddacen imezwura f aydeg i d-nehḍer, Yasuɛ akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči d lḥaǧa ur nesɛi ara azal, iṣubben neɣ yettwaḥeqren, d lḥaǧa yesɛan mliḥ azal. Ma yella tebɣiḍ s tidet ad s-tiniḍ i Yillu: "Bɣiɣ ad iliɣ d aqeddac, d aqeddac n iqeddacen." Snat n tektabin i yi-ɛawnen mliḥ asmi akken i yumneɣ. Tamezwarut, tinna iwumi qqaren Iɣmisen n John Wesley, ma d tis snat n Finney, i d-yettmeslayen ɣef tnekra. Nekki kkreɣ-d akked les pentecôtistes, yerna neqqar belli neṭṭef-d kullec. Akkagi i nella nettxemmim. Sakin mi ɣriɣ iɣmisen n John Wesley, nniɣ-as: "Ihi ma nekkni neṭṭef-d kulci, netta d acu i d-iṭṭef? Axaṭer yettban-d iɣleb-aɣ." Axaṭer llan kkaten deg-s, imi netta yella yettbeccir ɛinani deg iberdan. Axaṭer imiren d lɛib ad teffɣeḍ ɣer ubrid u ad tbeccreḍ Linǧil i wid-nni ixuṣṣen deg uṣurdi. Daymi ayagi yella-yas d icqirri meqqren i wakken yessaweḍ ixdem-it. Meɛna mi akken i kkaten fell-as, yessexdem imeslayen-nni n Dawed. Isem-is akken yelli-s n Cawul? Mixal. Tewwet fell-as imi i yecṭeḥ. Dɣa yenna: "Ad d-iniɣ imeslayen-nni n Dawed, ad srexseɣ iman-iw akter n wakka. Ad simẓiɣ iman-iw, ɣas akken ad sɛuɣ ccan ɣer tqeddacin-agi iɣef i d-theddreḍ." Ttwaliɣ belli d tagi d tasarut swayes i yenǧeḥ leqdic-ines. Ad srexseɣ iman-iw akter n wakka, ad ruḥeɣ ɣer berra u ad iliɣ d aqeddac n yimdanen, wid yettwaḥeqren, iḥerfiyen akked ixeddamen. Tebɣiḍ ad tiliḍ d aqeddac? Ad k-d-iniɣ, ur bɣiɣ ara ad zuxxeɣ, lameɛna nekkini ferḥeɣ s 5 n yiseggasen-nni i sɛeddaɣ qeddceɣ ɣef yimdanen di Kinya. Yerna ar ass-a ttmaktayen-iyi-d deg wayen yelhan. Yiwet si gar tnelmadin-nneɣ, yiwwas temmut yemma-s mi tella teqqar deg useggas wis sin, dɣa tenna-d: "Ur ttizmireɣ ara ad kemmleɣ leqraya, axaṭer ilaq-iyi ad geɣ leqrar i snat-agi yessetma." Dɣa nekk akked Lidya nruḥ ɣer temḍelt. Yerna ad awen-d-iniɣ, mi newweḍ ɣer dinna, nwala yiwen akken n lḥif, werǧin i t-nwala am winna di ddunit-nneɣ merra. Iqiḍunen-nni-nsen ideg i llan ttidiren, tesserɣ-iten tmes, dɣa keččmen-asen waman ɣer daxel. Ɣzan-as aẓekka i tmeṭṭut-nni qbala zdat n uqiḍun-nni anda llan ttidiren. Tameṭṭut-nni yemmuten mazal-itt akkenni s llebsa-nni-ines n yiḍes, yerna llebsa-nni tella tumes mliḥ. Rran-tt daxel n yiwen akken n usenduq n wesɣar idiqen. Dɣa mi akken i bɣan ad tt-rren s aẓekka, sin n warraw-nni-ines imecṭaḥ ttazzalen ttrun. Dɣa nemsefham nekk d Lidya ad nawi snat-nni n yessetma-s i wakken ad tkemmel leqraya. Isem n yiwet gar-asent Suzana, nessawal-as Suzan. Ass-agi Suzan teffeɣ-d d taselmadt, yerna tezweǧ d yiwen d aselmad, yerna d argaz d tmeṭṭut-agi i ixellṣen sin n yinejmuɛen-nni i yexdem gma-tneɣ Dan, yerna atah dagi d inigi, d ṣṣeḥ? Ferḥeɣ imi xedmeɣ ayagi. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Kra n lweqt mbeɛd, tewweḍ-d terbaɛt nniḍen. D argaz d tmeṭṭut ifriqiyen akked tmarikanit. Tamarikanit-nni tewwi-d yiwen n llufan d afriqi, tettli-t-id deg yiwen akken n ucettiḍ yumsen mliḥ. Nnan-aɣ-id, yemma-s n llufan-agi temmut, netta nufa-t daxel n yiwen akkenni n uqiḍun. Newwi-tt syin ɣer sbiṭar, teqqim 6 wagguren. Mbeɛd nnan-aɣ-id, nekkni mačči d axxam n yigerdan, neṭṭef-itt almi d ass-agi, afet-as-d wayeḍ. Dɣa nnan-aɣ-id belli nezzi-d merra i temnaḍt-agi. I wazal n 3 n wussan, nettnadi imdanen i d-yusan si leǧnas yemxalafen, ara ijemɛen taqcict-agi, meɛna ur d-nufi ara, dɣa yenna-yaɣ-id yiwen, tellam kunwi. Nenna-yasen, teẓram, daymen akkagi i tḍerru. Nenna-yasen, tura meqqrit di leɛmer, yerna netelha d ixeddim-nneɣ, daymi ur nezmir ara ad nejmeɛ akteṛ igerdan. Nnan-d, teẓram, nekkni aql-aɣ neɛya, nezmer ad nesteɛfu dagi. Neǧǧa-ten steɛfan, nerna nefka-yasen-d aman. Nnefṣ n ssaɛa mbeɛd mi kkren ad ruḥen syin-a, mi terfed tmarikanit-nni taqcict-nni i yellan tettel deg yiwen ucettiḍ i yumsen, tɛedda-d akka zdat-i. Ad awen-d-iniɣ, taqcict-nni teḍleq-d akka afus-is ar ɣur-i, am win ara k-yinin, d acu akka ara txedmeḍ? Muqleɣ Lidya i yellan i tama-nni nniḍen n texxamt. Teẓram, ad awen-d-iniɣ, nekkini ttɛuzzuɣ-tt ar ass-agi, axaṭer nettat tesɛa tarmit meqqren, teɣleb-iyi leɛmer. Dɣa tenna-yasen, ǧǧewt-tt tura dagi ssmana i wakken ad s-d-qelbeɣ lqecc, tawiwt-tt. Dɣa akka i d-nṛebba 12 teqcicin. Ass-agi attan tezweǧ d yiwen d amasiḥi yerna qeddcen ɣef Yillu. Yerna ad awen-d-iniɣ ula d nettat tesɛa ul ɣef leqdic. Ad wen-d-iniɣ ay imeddukal ɛzizen, sḥissifeɣ ɣef yemdanen yettidiren kan yiman-nsen. D tudert ur yesɛin ara lmeɛna. Mi ara tawḍeḍ ɣer taggara n tudert-ik, d acu ara s-tqeddmeḍ i Yillu? D arekkeẓ ɣef yiman i d aẓar n waṭas n iɣeblan n yemdanen. Llant tlata n leḥmalat mucaɛen di tmetti-nneɣ n wass-agi ɣef waydeg i ɣ-d-tenha Tira Iqedsen, leḥmala n yiman, n iṣurdiyen akked zzhu. Yerna leḥwayeǧ nniḍen merra n diri yellan di tmetti di tlata-agi i d-usant. Ɛni ad as-tezziḍ s uzagur i yiman-ik, dagi tameddit-agi? Ad tiniḍ, ay iman-iw, sya d asawen ur tettuɣaleḍ ara ad yi-tesselḥuḍ, mačči d kečč i d Ssid-iw, nekk d ayla n Yasuɛ. Yerna nekkini sya d asawen ad s-qedceɣ seg wul-iw merra, s tudert-iw merra. Tura, ma yella tebɣiḍ ad teddmeḍ leqrar-agi, mmekti-d yella lmelk yettarun, ur ttɣawal ara ad d-temmeslayeḍ. Meɛna ma tebɣiḍ ad teddmeḍ leqrar-agi, bɣiɣ-ken ad d-tbeggnem ayagi s yiwet lḥaǧa isehlen, ad d-tbeddem deg umukan-nwen anda ma tellam. Tzemreḍ ad d-taseḍ a gma-tneɣ Dan ad tbeddeḍ yid-i? Twalam acḥal yid-wen? Amek ara d-yili ubeddel di tgelda n Yillu ma yella wigi merra ad uɣalen d iqeddacen? Illu ad ibarek yal yiwen deg-wen. Bɣiɣ ad ẓẓalleɣ fell-awen tura. Ay Illu, ad k-ḥemdeɣ ɣef yal yiwen deg-sen yeddmen leqrar yerna s tidet, iwakken ad ak-qedcen. Tessneḍ ul n yal yiwen deg-sen, teẓriḍ d acu i d uguren, d acu i d iɣeblan i izemren ad ten-rren ɣer deffir. Bɣiɣ ad sen-tserrḥeḍ a Sidi s Ṛṛuḥ-inek iqedsen, ad ilin unzen, ttwaɛezlen i leqdic n Yasuɛ ara d-yawin lfakya. Ayagi, s yisem-is i t-in-ssutreɣ. Imdanen merra ad d-inin: Amin.